Merhaba, ben Hakan Akım. Ben bu yola oyun geliştiricisi olmak için çıkmadım. Hatta birkaç yıl önce bir gün oyun yayınlayacağımı, yapay zeka ile animasyonlar hazırlayacağımı ve bunları YouTube'da anlatacağımı söyleseler, muhtemelen ben de inanmazdım. Her şey tek bir düşünceyle başladı. Finansal özgürlük. Ama çıktığım bu yol beni hiç beklemediğim yerlere götürdü. Uzun zamandır yalnızca çalışarak değil, kendi ürettiğim bir şeyle de gelir oluşturabileceğim bir sistem kurmak istiyordum. İnternette oyunlardan, mobil uygulamalardan, sosyal medyadan ve dijital ürünlerden gelir elde eden insanları görüyordum. Benim de aklımda sürekli aynı soru vardı. Ben de kendi ürünümü ortaya çıkarabilir miyim? Fakat istemekle başlamak arasında büyük bir fark var. Çünkü nereden başlayacağımı bilmiyordum. Kodlama konusunda uzman değildim. Oyun geliştirme geçmişim yoktu. Uygulama mağazalarının nasıl çalıştığını, bir oyunun nasıl yayınlandığını veya insanlara nasıl ulaştırılacağını bilmiyordum. Elimde yalnızca bir fikir ve deneme isteği vardı. İlk oyun çalışmalarıma başladığımda ortaya çıkan sonuçlar bugün baktığımda oldukça basit görünüyor. Ama o dönem benim için ekranda hareket eden en küçük nesne bile büyük bir başarıydı. Çünkü ilk defa yalnızca tüketmiyor, kendi yaptığım bir şeyi çalışırken görüyordum ve sanırım asıl macera da tam olarak burada başladı. Daha sonra daha ciddi bir oyun projesine başlamaya karar verdim. Bu oyunun adı Number Catcher oldu. Başlangıçta düşüncem oldukça basitti. Çocukların sayıları tanıyabileceği, doğru sayıları yakalayabileceği eğlenceli bir mobil oyun yapmak. Fakat basit görünen bir fikir, geliştirmeye başlayınca hiç de basit olmuyor. Unity'yi öğrenmem gerekiyordu. Sahneler, butonlar, karakterler, skor sistemi, sesler, seviyeler ve kayıt sistemi, her yeni özellik beraberinde yeni bir sorun getiriyordu. Bazen bir özelliği tamamladığımı düşünüyordum, başka bir bölüm bozuluyordu. Bazen günlerce uğraştığım bir hata, sonunda tek satırlık küçük bir değişiklikle çözülüyordu. Oyuncu doğru sayıyı yakaladığında puan artmalıydı. Yanlış sayıda farklı bir tepki olmalıydı. Seviyeler kaydedilmeli, oyuncu kaldığı yerden devam edebilmeliydi. Oyunu geliştirdikçe yapılacaklar listesi küçülmek yerine sürekli büyüyordu. Önce Skyworld ortaya çıktı. Ardından deniz altındaki Underwater World ve sonrasında Space World geldi. Her dünyanın kendi görüntüsü, hareket sistemi, müziği ve oynanış biçimi oluşmaya başladı. Elbette her şey sorunsuz ilerlemedi. Objeler yanlış yerlerden çıkıyordu. Seviyeler bazen ilerlemiyordu. Skorlar hatalı kaydediliyordu. Karakterler kayboluyor, sesler yanlış zamanda çalıyor, menüler beklediğim gibi çalışmıyordu. Bazen aynı bölümü defalarca yeniden yaptım ama şunu fark ettim. Bir sorunu çözdükçe daha önce yapamayacağımı düşündüğüm başka bir şeyi yapabilecek hale geliyordum. İlk günlerde ekranda yalnızca birkaç hareketli nesne vardı. Zamanla seviyeleri, farklı dünyaları, karakterleri ve ödül sistemleri olan gerçek bir mobil oyun ortaya çıktı. Sonunda Number Catcher Google Play'de yayınladım. Bu, finansal özgürlüğe ulaştığım anlamına gelmiyordu. Oyun bir anda binlerce kişi tarafından indirilmedi. Büyük bir başarı elde etmiş değildim. Ama benim için çok önemli bir sınır aşılmıştı. Artık yalnızca bir oyun yapmak isteyen biri değildim. Bir oyun yapmış ve yayınlamıştım. Zamanla Number Catcher yalnızca sayılardan oluşan bir oyun olmaktan çıktı. Oyunun kendi dünyaları ve karakterleri oluşmaya başladı. Stony, Skyny ve diğer karakterler sadece ekranda duran figürler değildi. Her birinin farklı bir görünümü, kişiliği ve içinde yaşayabileceği ayrı bir hikaye vardı. Bu noktada aklıma yeni bir soru geldi. Bu karakterler neden sadece oyunun içinde kalsın? Onları farklı maceralarda görebilir, yeni dünyalara götürebilir ve oyunun dışında da hikayelerini anlatabilirdim. Bu düşünce beni yapay zeka animasyonlarına yönlendirdi. İlk başlarda yalnızca kısa denemeler yapıyordum. Karakterleri farklı ortamlara yerleştiriyor, birkaç saniyelik hareketler oluşturuyor ve sosyal medyada paylaşmaya çalışıyordum. Fakat yapay zekayla animasyon yapmak dışarıdan göründüğü kadar kolay değildi. Bir sahne çok güzel görünürken diğerinde karakterin yüzü değişebiliyordu. Bazen fazladan bir kol ortaya çıkıyor, bazen karakterin boyu, yürüyüşü veya bütün tasarımı bozuluyordu. 8 saniyelik düzgün bir görüntü elde etmek için aynı sahneyi defalarca üretmem gereken zamanlar oldu. Her başarısız, sonuçta komutları biraz daha ayrıntılı yazmayı, doğru başlangıç karesini seçmeyi ve hareketi daha açık anlatmayı öğrendim. Sonra bu kısa denemeler daha uzun animasyonlara dönüşmeye başladı. Karakterler sayıları yakaladı, denizin altında maceralara çıktı, bulutların üzerinde dolaştı ve dünyanın farklı yerlerinde yeni hikayeler yaşadı. Oyunu tanıtmak için başladığım bu çalışmalar zamanla başlı başına yeni bir üretim alanı haline geldi.
Bir yandan oyunu geliştiriyor, bir yandan karakterlerin dünyasını büyütüyor, diğer taraftan bütün bunları sosyal medyada insanlara ulaştırmaya çalışıyordum. Bir animasyonun ekranda birkaç saniye görünmesi bazen saatler süren bir çalışmanın sonucu olabiliyor. Önce doğru görseli hazırlıyorum, ardından karakteri bozmadan hareket ettirmeye çalışıyorum. Olmadığında komutları değiştiriyor ve yeniden deniyorum. Sonra bütün parçaları CapCut'la birleştiriyor. Sesleri, müziği, efektleri ve altyazıları ekliyorum. Fakat video hazır olduğunda iş henüz bitmiş olmuyor. Başlığından kapağına, açıklamasından farklı dil seçeneklerine kadar YouTube'daki her aşamayı da öğrenmem gerekiyor. Bazen küçük bir ayrıntı videonun izlenmesini tamamen değiştirebiliyor. Kısacası bu süreçte yalnızca içerik üretmeyi değil, ürettiğim şeyi doğru şekilde insanlara ulaştırmayı da öğreniyorum. Bugün burada büyük bir başarı hikayesi anlatmıyorum çünkü bu hikaye henüz bitmedi. Finansal özgürlük hedefime ulaşmış değilim. Oyunum milyonlarca kişi tarafından oynanmıyor. Her yayınladığım video binlerce izlenmeye ulaşmıyor. Bazı videolar beklediğimden çok daha az izleniyor. Bazı fikirler çalışmıyor. Bazen günlerce uğraştığım bir şeyden istediğim sonucu alamıyorum. Ama artık yalnızca düşünüp beklemiyorum. Bir oyun yayınladım, yeni araçlar öğrendim, karakterler ve animasyonlar oluşturdum. Sosyal medyada içerik üretmeye başladım. Ve en önemlisi, yıllardır aklımda olan bir hedef için gerçekten harekete geçtim. Belki sizin de uzun zamandır yapmak istediğiniz ama sürekli ertelediğiniz bir şey vardır. Başlamak için her şeyi bilmeniz gerekmiyor. Ben başladığımda bilmiyordum. Hala bilmediğim çok şey var. Ama bazen bütün yolu görmek zorunda değilsiniz. Önünüzdeki ilk adımı görmeniz yeterli. Bu kanal hedefe ulaştıktan sonra geriye dönüp anlatılan kusursuz bir başarı hikayesi olmayacak. Bu kanal yolculuk devam ederken yaşananların gerçek kaydı olacak. Hatalarıyla, denemeleriyle, küçük başarılarıyla ve yeni başlangıçlarıyla. Ben Hakan Akın. Ve benim finansal özgürlüğe uzanan dijital üretim maceram daha yeni başlıyor. Bakalım bu yolculuk bizi nereye götürecek?